Сывӕллӕтты лагерь «Металлургыл» сыххӕст фӕндзай фондз азы. Куырттаты комы сӕ улӕфӕн бонтӕ ӕрвылаз арвитынц цыппар сменӕй, 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕрбынат кӕнынц Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй иуы. Сыгъдӕг уӕлдӕф ӕмӕ хӕрзад хӕринӕгтӕ. Абон та ма бӕрӕгбоны концерт дӕр. Ӕрцыдысты сӕм нӕ республикӕйы зындгонддӕр артисттӕ. Циндзинады мадзӕлттӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Почему шагаем вместе? Вместе жить нам интересней, жизни мы веселой рады, не страшны нам все преграды. Металлурджы ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕкӕрон циндзинад. Афтӕ алы бон дӕр, абон та уӕлдайдӕр. Фӕндзай фондз азы юбилеймӕ сӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. Дӕс къорды иумӕ ӕрбамбырд сты, бавнӕлдтой ӕмӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст. Фыццаг акафыдысты Симд, уый фӕстӕ сӕ алчидӕр йӕ курдиат сценӕйыл равдыста. Тынг зӕрдиагӕй абоны бонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ӕрбадзинӕм тынг рӕсугъд уазджытӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты тынг рӕсугъд. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдзы бӕстӕмӕ дӕр кӕсут. Алы ран дӕр уары, махмӕ нӕ уары. Хуыцау нӕ бирӕ уарзы. Сывӕллӕттимӕ иумӕ бӕрӕгбоны мадзӕлтты архайынц нӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Уазӕгуаты ӕрцыдысты завод «Электроцинчы» ӕмӕ «Победит-ы» разамонджытӕ, стӕй республикӕйы хицауад дӕр. Уыдон сывӕллӕттӕн бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодтой, уӕдӕ афтид къухӕй дӕр не рбацыдысты. Лагерӕн балӕвар кодтой ноутбук, къамисӕн аппарат, чингуытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы адӕм дӕр тынг зӕрдиагӕй кусынц сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ, сӕ уымӕн сӕ хъӕлдзӕг худт, сӕ хъӕлдзӕг хъазт зӕрдӕ барухс вӕййы. Абон тынг дзӕбӕх рацыдысты мӕнӕ уазджыты размӕ, сӕхи равдыстой, цин кӕнынц, мӕ хистӕртӕ сыл цин кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕм абон мах сӕ цӕст нӕ цӕст куы нӕ фӕдарӕм, куы нӕ схъомыл кӕнӕм, уӕд райсом нӕ Ирыстоны фидӕн дӕр, нӕ Уӕрӕсейы фидӕн дӕр бӕллиццаг нӕ уыдзӕн. Медиакэмп ӕрыгон журналисттӕн ӕрхъуыды кодта. Ам улӕфынц дыууӕ азы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ам цы уынынц, уыдон сӕм тынг цымыдисаг кӕсынц. Уӕлдайдӕр та сӕ бон фӕлтӕрдджын специалисттимӕ ныхас кӕнын кӕй у ӕмӕ сын амынддзинӕдтӕ кӕй дӕттынц, уый. Ахуыртӕй фӕстӕмӕ ма сывӕллӕттӕ улӕфгӕ дӕр кӕнынц. Райсомӕй раджы фестынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон алыхуызон мадзӕлтты сӕхи ирхӕфсынц. Мах хъазӕм пионерболӕй чызджытӕ, лӕппутӕ та баскетболӕй хъазынц, соревнованитӕ дзы вӕййы. Мӕ бассейны нӕхи найӕм райсомӕй. Ӕз уже дыккаг хатт бахаудтӕн медиакэмп, лагерь медиакэмп. Мах ам ахуыр кӕнынц, куыд хъӕуы къамтӕ исын, газет куыд хъӕуы фыссын, мӕ камерӕйы куыд хъуамӕ исӕм. Фӕндзай фондз азмӕ металлурджы дӕс фӕлтӕрӕй фылдӕр уыдысты. Алы сӕрды дӕр дзы сӕ фӕллад уадзынмӕ сӕмбырд вӕййынц 800 сывӕллоны. Ацы аз ма уыдзӕн цыппӕрӕм фӕлтӕр дӕр. Байгом уыдзӕн 12 августы. Иу иннӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.